kestion semantik, ki exiz zot emision, oubien zot tender zot resignation? Kan mo finn koz avek zot lor le finding ki lakomision finn fer, premierman, zot inn exprim zot dezakor par rapor a sa bann finding la. E biensir, zot pou konteste seki ena. E toutswit, mo bizin dir, san ki momem mo bizin dimann kwa ki se swa, zot inn dir dan sa ka la, zot pou step down, parski mo krwar dimoun inn trouve, nou ena enn prinsip o nivo di gouvernman. Kot dan bann ka ki nou panse bizin fer li, ena bann kamarad, dayer momem, mo ka, kan mo ti pas devan enn lakour, mo ti kondane, mo'nn step down kom minis, me apre ki mo'nn gagn rezon avek Lakour Siprem, evidaman, mo'nn retourne. Donk, zot inn aplik lemem prinsip de zot prop volonte, e biensir, mo'nn dakor lor la. E la, zot a koumans zot aksion. Kone, nou kapav ena deba, me avek otan de rekomandasion ki'nn fer par lakomision, si nou pou al dan enn deba, be, kouma dir, an dot mo, nou pe retard ankor bann eseans, alor ki, a premie vi, mo dir, a premie vi, parski mo pa ankor gagn letan etidie le rapor an profonder. Me a premie vi, mo trouv deza ena enn sertin nonb de bann rekomandasion ki'nn fer konsernan bann prosedir, konsernan bann institision. Donk, mwa, mo krwar ki, okontrer, nou bizin etidie zot, e apre, lerla, le komite va deside ki bann mezir pou inplemante. Antouka, mo krwar lapopilasion konn mo sinserite, konn mo lonette, lapopilasion kone ki manier mo determine dan sa konba ki mo pe amene pou kas lerin bann mafia de ladrog. Mo krwar sa, li deza rasiran pou sa pei la. Dan lepase, sou le gouvernman travayis, ti pe soutir bann mafia, parski pa ti pran okenn aksion. Ena bann zafer ki, malerezman, mo pa kapav dir piblikman, me mwa, par kont, mo kapav dir ki ena sertin mafia, sa rises ki zot inn akimile la, sa rises finansier e ot ki zot inn akimile, li fer vreman gagn per. Mo kone, mwa, mo ena enn konsians kler, mo kone mo pa ena repros lor seki inn alege kont mwa lor ladrog. Mem ki mo dir li, fransman, mem ki ena sertin inn rod zet labou lor mwa, kan inn rod montre ki ena foto mwa avek sertin dimoun, pa fer nanye. Dan lavi, petet li koumsa ki ena dimoun panse ki se enn fason pou zot rod atak mo lintegrite. Minis Simcoe, eski ou gagn letan koz avek li lor bann alegasion dagresion fizik ki ena lor enn kameramenn? Wi, biensir, mo'nn koz avek li, parski kan mo'nn trouv bann zafer ki'nn paret, evidaman, mo'nn koz avek li, me li nie ki li finn, parski li'nn fer alegasion ki li'nn bat enn kameramenn, enn fotograf. Be, li nie, be, selman, ena lanket, lapolis pe fer so lanket, parski seki mo kone, ki ena enn deklarasion, bon, alaswit de sa deklarasion la, pou pran statement, si ena temwin, et cetera, be, nou gete ki arive. Parski la, ou pe ena enn version, mo pe trouv enn lot version, donk, nou get konklizion. Get sa, se enn zafer, premierman, li istorik osi, ki pou la deziem fwa, nou gagn enn prezidan de enn si gran pei, enn pwisans mondial ki vinn rann nou vizit. Evidaman, se enn gran loner pou Lil Moris. E li met nou, biensir, lor enn nivo ankor plis mondial. Enn gran loner e mo bien kontan. Moris, zot konn nou relasion avek Lasinn, zot kone ki bann proze kot momem, mo'nn gagn lokazion, mo'nn fer bann reket pou ki Lasinn finans nou, Lasinn ed nou. E li pa zis enn kestion de finansman, led teknik, lesanz kiltirel, lamitie ki nou ena. Donk, me an se ki sazi bann proze, evidaman, mwa, mo get bann proze ki konkre e ki pou raport a lapopilasion an zeneral, hein, otan ki posib.